Koj phob cov? Koj phob cov? Tsis mas koj phob cov thaum luag, cov thaum xuab. Tsis yog kuv phob. Yog las. Yog las. Yog las. Tsis kuv phob. Yog las, thaum luag nws no, thaum luag nws txawv dua no, qhuav. Koj zoo nkauj tsuas ntxhais qaum ntuj, puas lam muaj ib hnub koj los ua kuv tug. Zoo na, hnub no kuv yuav los, hnub no kuv yuav los sim seb npwb paj hlwb zoo cas, npwb nyob qhov ces npwb mloog pheej Hmoob thiab mloog cov nram hoob, kuv yuav sau noj tau pais, kuv tso cov nram hoob no cov duab rau tid yom, es kuv tso npwb twv tias daim duab tid yog twg daim na, tus nram hoob tid lub npe hu cas na. Peb saib npwb yuav twv li tsawg leeg, kuv muab tsib leeg los seb, peb saib tus thib ib yog twg, seb npwb twv li npwb. Twv lawm, twv lawm. Tus thib tus no. Lis Koob. Lis Koob a? Koob Xyooj a? Lis Koob Xyooj. Nws hoob nyob pheej cas? Tsis paub. Hais twv, koj twb mloog li koj tsis paub yog. Tsis paub. Hais zoo. Xav xav, koj twb mloog li. Txoj kev hlub zoo yam ntsug tshuab. Twv mas Lis Koob Xyooj hoob nyob pheej twg? Twb sau npe na. Hoob a, hoob a. Kuv tsis paub. Koj twb mloog li koj tsis paub cas. Kuv kheev mloog tab sis kuv tsis paub. Yog kuv hoob kiag ib los koj paub kiag tiag. Hoob mas. Hoob cov. Tsis paub yom. Tsis paub. Puas kam tawm tuaj nrog peb nyob ib pliag na? Puas yog? Txog tias leej muam nkauj Hmoob puas tau tsaug zog ntawd? Leej muam nkauj Hmoob puas tau tsaug zog? Tus thib ob. Tus thib ob. Mas Vaj. Mas Vaj. Koj hais kuv na. Nws hoob nyob pheej cas qhia los? Tsis tas mus nrog tej phooj tej ywg mus ua si noj peb caug lawm, vim kuv tsis muaj khub. Hoob mas, nws hoob li cas? Xyoo no tsis tas mus tim tshav pob, yeej paub zoo tias kuv no tsis muaj khub. Tsis tas caum tej phooj tej ywg mus Ob tug npwb paub du lug, paub npe du lug. Tus thib peb. Koj Looj cov. Koj Looj. Koj Looj. Kaaj nkaus. Nws hoob nyob pheej yog? No los hais dab neeg, lawv twb tsis hais pheej na. Hais neeg. Ua, koj ntse luaj. Hais dab neeg xwb na twb tsis yog hoob pheej na. Yog hoob pheej mas li yog mas Vaj Tsov xab lawm cov mas tej li os. Hais Koj Looj no xab phob hais dab neeg thiab, hoob es txog tias noj hmoov es noj hmoov no xwb, txog hmoov no xwb. Hoob cas? Tij laug yog Hmoob Fab Kis, yog nws xes thim dab tsi, nws muaj hwj chim os. Ces tau pais tus thib plaub, tus thib plaub na, plaub. Txog ib tug, koj twv lawv tsib tug tag nrho koj hais heev. No. Kawm Muas. Ixab, Ixab. Kawm Muas txog. Twm thwj tas. Kawm Muas txog. Kawm Muas, hoob li cas Kawm Muas yuav pheej hoob ib zaj los? Lub tshiab peb caug. Hluas nkauj hluas nraug paub paub yog cuaj koom li, tiam sis muaj ib tug tseem nyob ntog ntsis. Tso tus thib tsib. Tus thib tsib, tsis nyoog na. Tsis nyoog na. Npwb tseem au toj na npwb yom, twb xav tias npwb tsis paub yuav tsum li ntawd npwb paub txhua tus li xyov. No. Xav. Xav dab tsi? Xav Hmoob dab tsi? Xav Hmoob tsis paub. Tij laug Xav Thoj. Tij laug Xav Thoj. Hoob nyob pheej cas? Lub neej no mas ua rau kuv mob, yam, zab, vim tsis zab pom. Yog, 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 yog. Pais toj yom. Tshuav tus twg ntxiv thiab? Tso tso laib kiag. Tsob no. Leej twg has, kuv nug tias leej twg. Hwb mog, kuv xaiv os. Hwb mog, kuv xaiv os. Kuv nyob, kuv nyob ib leeg hauv dav teb tsis muaj koj. Ntsais, Ntsais Yaj. Puas yog? Tsis yog, Tsam Soob Yaj. Yaj. Twb dua npwb haib tshaj npwb. Au ntxiv, ntxiv thiab. Ntxiv thiab, au ntxiv npwb tsis nyoo li, npwb tseem xav twv. Ib yam. Ntxiv thiab. Npwb yuav au kom txog 10 leej na, npwb no wb phaj tsawg leej lawm? Li no wb phaj ne rau leej. Rau leej, pes ntxiv ntawd. Twv ho, koj tawv koj twv ho. Mam li tso nyuaj ib xav, xav. Npwb hais ko na. Tes duab qhov tshwm kiag npwb tsis paub has. Mam li cov lam pub tag. Hoob yam mam li cov lam. Hoob yam los. Ua me niam tais, yuav ces los yeej mus ces. Yam. Keej tiag npwb os, tau pais tau pais. Xya leej na. Koj yeej twv tsheb tus no. Tus twg? Au lawm. Koj phob cov. Koj phob cov. Niag kuv phob. Tsis mas koj phob cov thaum luag. Cov thaum xuab. Tsis yog kuv phob. Yog las. Yog na. Yog las. Tsis kuv phob. Yog las, thaum luag nws zoo no, thaum luag nws tawv dua no. Qhuai. Yog. Kos Lis a. Txawm Kos Lis a. Kos Lis. Yog no ib tug mas lawm npwb os. Kav liam, kuv twb pab ntau lwm lawm li. Pab tus tshiab na. Tus thib cuaj. Thib cuaj. Tau pab. Tus thib cuaj. Tau kom. Tsis paub thiab na. Paub thiab na. Mus hu lawm. Tsis paub, koj twb mloog li. Ntsais Vaj. Ntsais Vaj. Ntsais Vaj mas. Ntsais Vaj hoob txoj no. Ai no tiag Ntsais Vaj, Ntsais Vaj hoob txoj no ces. Hoob li cas tod paub. Paub, koj mloog pheej tiag. Muaj ntau yam. Txoj twg los lawm. Hoob yam. Puas yog txoj tias txoj hmoov phem? Tsis yog. Yam hauv ntiaj teb twg, ces kuv lub siab mob mob, vim kuv tseem nco. Txoj no, tso los ces mus hauv npias puas yog? Phaj ne, koj phaj ne. Tus xub thaiv, tus xub thaiv. Ua kom npwb, tus xub thaiv tus no. Tshuav tus lej 10. Lej 10 tus xub thaiv. 10. Ntsais. Tus no xub thaiv. Thaiv leej twg? Koj phob cov. Leej twg? Koj phob cov. Lub npe cas? Kab li, lub npe, nws ciaj Mus Mis. Mus Mis li, Mus Mis li channel. Kav liam tso plhuav nws cia nws mus nws. Npwb keej dhau npwb. Mam sib ntsib dua. Mam sib ntsib dua, tso npwb twv. Nplej phaj ne ob tug, ho kuv phaj ne 18 tug. Yim tus yom. Npwb paub kawg npwb. Mam sib ntsib dua. Npwb keej kawg. Tej zaum wb tseem yuav pais ywg paj pem tsev loj thiab ces peb mam sib ntsib dua. Pab kom like kom share tiv tam peb. Txhua daim kib no peb mam sib ntsib dua. Cov no xav thu amen.